Willkommen in Rachereich. Bitte vergessen Sie nicht, unseren Kanal zu abonnieren und dieses Video zu liken. Tack så mycket! Ich bi de Lara, 34, und i de Vermögensverwöltig vo ere diskrete Privatbank i Züri. Uf'm Papier het mine Familie nüt mit dem Finanzplatz ze tue. Mis Gschäft isch diskret, nüchtern, Zahle statt Worte. Aber sit paar Jahr lauft de zweiti, inoffizieli Buchhaltig, djenige für mini Ältere, mini Schwester, ihre Spontanität und ihre Fehler. I ha nie viel drüber gret. I ha eifach überwiese. 2500 für die neue Küche, will de alte scho sit dine isch. 8000 für mis Brüder sim Startup, wo nie richtig gestartet isch. Kleinere Beträg für Steuern zahlig, Zahnarzt, plötzliche Ferien, wo so ein günstiges Angebot gsi sind. I ha alles in ere Excel-Liste gführt. Datum, Betrag, Zweck. Am Abig vo em Gebuuri vo minere Mütter het Summen 170.000 Schweizer Franken erreicht. De Feier het im private Saal vo em Restaurant am Zürichsee stattgfande. Große Fenster, weiße Tischwüsch, leisi Klassik im Hintergrund. Genauso, wie mini Mütter es gern het, elegant, aber nie protzig. Bi üs het me über Reputation gret, nie über Vermöge. „Lara, chesch no schnell de Blume kontrolliere?“, het sie gfragt, wo i scho bi. Sie het de Deko mit eme prüfende Blick abglog, wie immer. Mini Mütter isch 60 wurde, aber in dem Moment het sie jung und streng ausgeseh, wie früher, wo sie no Biologielehrerin gsi isch. D'Familie isch langsam igetroffe, mis Brüderper mit de Partnerinne, e Tante us Bern, es Gotti us Basel. Alli herzlich, tschüssend, lärmig. Keimer het gwüst, wie will vo dere Fer indirekt über mini IBAN lauft. Am Tisch isch schnell locker wurde. Prosecco, Häppchen, Altgeschichte. Mis Brüderli Jonas het vom neue Auto verzählt, wo er endlich gfunde het. I ha zuelost, ha gnickt, aber innerlich gerechnet, wie viel vo dem Leasing wahrscheinlich uf mim Konto landet. Wie de Dessertplete scho isch, het Doktor wird es Licht kli abdimmt. De Kerze uf em Zitronenköke het glitzert, de Stimm sind leiser wurde. Mini Mütter het schline Zettel us Tasche gnü, i ha gmeint, es isch Dankesröde. „Also“, het sie agfönge, „i wett öppis säge, bevor mir de Kerze usblase.“ Sie het e Schluck Y gno, i de Rund gtschunt und denn ufsteh. „Jede Familie brucht sini Rolle. Mir hent de Moralapostel, e Chaot, e Künstler, und mir hent öise ganz eigene Bankomat.“ E paar Lüt hent glacht, ohne genau z'wüsse, was tschant. I ha es Glas kli fester galte. „Lara“, het sie gseit und mir zueklöcht, „du bisch öise Familienbankomat. Immer parat, immer flüssig, immer diskret.“ Das Wort Bankomat het sie besonders deutlich betont. D'Rund het gelacht, sogar de Tante us Bern het in de Händ klatscht. I ha versücht, z'lächle. „Aha“, ha i gseit, „so heißt mini Job also jetzt.“ Mis Herz het aber glopft, als wär i grad in ere Sitzung mit em sehr schwierige Klient. „Aber es isch doch wahr“, het mis Brüderli aa. „Ohne dich.“ Er het de Händ i de Luft gstreckt. „Ohne dich wär i de Sommer sicher nöt i Bali gsi.“ No meh Schichte sind scho, wie i spurios e Hypothek amortisiert ha, wie i so lieb bin gsi, wo es Steuervorschüssli plötzlich kli z'hoch gsi isch. Jede Satz het de Lüt wieder zum Lache bracht. I ha jedes Mol gmerkt, wie mini Ohre heißer werde. „Lara cha mit Zahle, das isch e Schenk“, het mini Mütter schmunzlet. „Und mer nutzt ja nume, was mer het, oder?“ Wieder Lache. Wieder Blick uf mi. I ha es Messer uf'm Dessertteller abegläht und de Händ uf'm Schoß verschränkt, dass niemand gehet, wie sehr sie zittere. „I bi Vermögensverwölterin. I bi es gwöhnt, Grenze z'zie, wo Kunde nöt verstö. Aber da, am Tisch, bin i nöt de Beraterin gsi. I bi s Produkt gsi.“ Nach em Dessert hemmer Angstdosse. „Uf dich, Mami“, het i brav gseit. Sie het mich umarmt, z'kli z'fest. „Ohne dich, mis Meitli, wär viel nöt möglich gsi“, het sie mir is Ohr gflüstert. I ha de Träne zruckgelte, nöt vor Rührig, sondern vor Müdigkeit. Spöter, wo alli nacheinander es Restaurant verlah hent, bin i no kli am See entlang gloffe. D'Lichter vo Züri habe sich im Wasser spiegelt, de Wind isch chalt worde. I ha mini Excel-Lischte im Schopf abgrattert, Position für Position. 170.000 Schweizer Franken. Und kei einzigs Dankeschön, wo nöd Ironie oder selbstverständlich tönt. Daheim i minere chline Wohnung i Seefeld hei de Laptop ufgmacht. Es Login-Fenster vo Bank isch mir vertraut gsi, fast tröstlich. I ha mi igloggt, de Kundendepots überfloge und denn uf mis Privatkonto schaltet. Daueraufträg, Familie Meier Unterstützung. Jonas Leasing. Mami Haushaltskonto. Jede Zeil e Erinnerung, jede Zeil e Entscheid, wo i emal tröffe ha, meist spät am Abig, nach ere lange Sitzung. I ha den Cursor uf Dauerauftrag bearbeiten gsetzt. Mis Finger het überem Trackpad schwebe. I ha de Stimm vo minere Mütter ghört. Üise Familienbankomat. Und de Lache vo andere. I ha tiefs Notschnäf gno. Genug, hei halblaut gflüstert. Und denn ha i uf Lösche druckt. Am Morge nach em Geburi bin i zet früh erwacht, wie nüchter. Es Handy het blinkt, aber nöd mit Anruf, nur mit Fotos us Doktor Familien-WhatsApp-Gruppe. Mini Mütter mit dem Kake, Jonas mit dem Wüglas, ich in Mitte, halb am Lächle, halb am Zämmeböse. Drunter Herzli, Witzli, ohni üsi Lara geits nöd. I ha de Chat zuegmöcht und bin i de Bank gloffe. Der Alltag het sich sicher arg fühlt. Ene leiser Port, Kunde Kall, Sitzung zum neue ESG-Produkt. Nüt het er den Ober erinnert außer, dass i bim Zmittag plötzlich merkt ha, wie ruhig mis Handy isch. Kei Nachfrag, kei Witz, kei Tschesch mehr no schnell. Am Abig es Online-Banking no einisch kontrolliert. Ali Daueraufträg sind verschwunde, wie befohle. Mis Konto het plötzlich wirklich mir ghört. Es Gefühl zwüsche Erleichterich und schlechtem Gwüsse het sich breit gmöcht, wie zet dünn auftragene Creme. Am erste Tag isch nüt passiert. Am zweite au fasch nüt. Es einzigs SMS vo minere Mütter. Danke no einisch für de schöni Feier. Bisch gut heischo? Mami. I ha zrugschröbe, ja, alles gut. Danke für die Einladung. Meh nöd. Kei Smiley, kei Erklärung. I ha es Handy wieder zuegmöcht, als hätt i öppis Verbotens agfässt. Am dritte Tag am Zmittag isch es erste Zeichen scho. E-Mail vo mim Brüder. He Lara, mini Leasingrate isch nöd abgebucht wurde. Hesch wieder irgendoppis a de Zahlung umgstellt. Lüt mer Chörzer J. I ha lang uf de Satz gstarrt. Wieder. Das Wort het gstoche. I ha de Mail markiert, aber nöd beantwortet. I ha gwüsst. Sobald i schriebe, fangt der Erklärungsspiegel a. Und die het bis jetzt immer im gliche Muster endet. Kli Widerstand, viel Schuldgfehl, zum Schluss e neue Zahlung. Am Nachmittag, i d Pause, het es Handy glütet. Mami ufm Display. I ha es läuten la laufe. Es zweite Mol au. Es dritte Mol ha i es abstellt und zruck i de Sitzung. Erst am Obe isch Doktor Druck wirklich scho. I ha grad es Nachtess vorbereitet. Wo's Handy vibriert het, 12 ungelesen Anruf us Familiegraupe. I ha es lautlos abschaltet, und grad wieder het's glütet. Mami. I ha abgno, ohne zet Rede, nur ghört, wie de Mailbox sich aktiviert. De Stimm vo minere Mütter isch kurz, kli gehetzt gsi. Lara, i glaube, do isch öppis falsch mit mine Zahlige. Lüt mer bitte zruck, wenn du Ziet hesch. Sie het höflich tönt, nüchtern fasch. Das het es nur schlimmer gmacht. I ha es Handy uf de Kücheablage glät und de Pfanne umgrührt, als chönnti i de Situation mit Hitze löse. In nächste 2 Stunde sind mehr Anruf scho. Jonas, mis ältere Schwöschti Anna, sogar de Tante us Bern. I ha jedi Nummer geh und nöd reagiert. De Zahl ufm Display isch ufe. 19 ungleseni Anruf. Gäge 9 isch Doktor Ton ändret. De Mailbox-Nachrichte sind länger worde, unruhiger. Lara, de Bank het aglütet. Sie säget, es Haushaltskonto isch i Minus. Das isch doch nöd möglich, oder? Lara, wieso antwortisch nöd? I mach mir Sorge. Meitli, i wett doch nume verstoh, was da lauft. Bi Anruf Nummer 40 hei s Handy i de Schublade glät, als wär se Störefrede. I ha probiert, es Buch z läse, ha Serie agstellt, aber i ha kei Satz, kei Szene richtig wagen zu. I ha num de vibrierende Schublade ghört. Immer wieder, hartnäckig wie Zugsirene. I er Nacht, wo i es Licht usgmacht ha, isch es Handy endlich stumm gsi. I ha mir gseit, morn morn i sie a. Aber nüchtern, sachlich. I erklär innen, dass es so nöd wittergeit. Mit dem Gedanke bi i langsam igschlöfe. Am vierte Tag am Morge bin i vom Läute vom Türsäumer erwacht. Nöd vom Wecker. I ha verschrocke ufgeit. Wer tschant so früh? Es Läute het nöd ufgert. I ha mir Trainerhase überzoge und bi zum Sammer gloffe. Ja. Lara, mach uf. Es isch e Notfall, de Stimm vo minere Mütter, direkt us em Lautsprecher, kli verzerrt, aber deutlich. Hinter ihr hei e zweite Stimm ghört. Trocken, amtlich. Frau Meier, mir hen gseit, mir kömet lieber glich persönlich mit Ihne rede. I ha de Luft ahalte. Das isch kei Familienbitte mehr gsi. Das isch e andere Ton. Und i dem Moment het mis Handy uf em Nachttisch wieder glütet. Noch einmal Mami, diesmal als Anruf Nummer 80. I ha de Türe langsam geöffnet. Mini Mütter isch im Mantel vor mir gstange, es Gsicht bleich, de Frisur nur halb gmacht, sicher e Zeich, dass öppis us em Ruder gloffe isch. Neben ihr e Ma im graue Anzug, mit 40, Edith wie um Hals. Frau Meier? Het er gefragt, höflich, aber nüchtern. Griezi. Keller, Kundenberatung Regionalbank Zürich. Dini Mütter het uns gebete, mit ine z rede. I ha e Reflex gha, will säge, für Privatsach bitte kei Banker i mini Wohnung, aber i ha nur die Tür witter ufgmacht. Schö mit ine. Im Wohnzimmer het Mini Mütter sich grad ufes Sofa gsetzt, als wär sie schon lang unterwegs gsi. Lara, mir hent e Problem, het sie gseit, ohne Umschweif. De Bank het mis Haushaltskonto sperrt, bis er mir klärt het, was passiert isch. Sie säget, de Zahlungsvorgäng si plötzlich abbroche wurde. Dr. Herr Keller het sich grad z't Wort gno. Es isch e Routinevorgeh. Mir hent geh, dass mehri monatliche Zahlunge, wo vo ihrem Konto scho sind, plötzlich ufgürt hent. Und will mir nöd gno gehent, wer verantwortlich isch, hent mir Rückfrag Mühes mache. Seine Blick isch zu mir wandert. Es gseht so es, als wäre sie die Auftraggeberin gsi, Frau Meier. I ha nickt. Das stimmt. I ha die Daueraufträg eingerichtet. Und i ha sie vor 4 Täg gelöscht. Mini Mütter het de Schopf ufgeit, als hätt sie sich verbrennt. Ohni öppis z säge. Lara, das isch doch kei Kündigung vo ime Handybo. Das isch üseri Existenzsicherheit. I ha tief Luft gholt. Mami, es isch nie Existenzsicherheit gsi. Es isch e Gefall gsi. Immer und immer wieder. Und i ha gmerkt, dass i nümme chan. Aber du weißt doch, wie knapp es bi üs isch, het sie entsetzt gseit. De Pension vo dem Papi, mini Stell, de Hypothek. Mir hent doch kei Reserve so wie du. Dr. Keller het unbehaglich uf sim Tablet umekwischt. I wett mich nöd i Familienfrage igemische, het er leise gseit. Aber mir müend wüsse, ob die Zahlunge in Zukunft wieder laufe oder nöd. Es System registriert sie als Teil vo dere Haushaltsplanung. Sie werdet nöd wieder laufe, hei langsam gseit. I übernehme nümme automatisch fürs ganze Haushalt. Wenn's konkrete Notsituation gibt, schöme Rede. Aber kei fixe Subvention meh. Es ist still wurde. Nur Dr. Lüftig vom im Kühlschrank het leis gebrummt. Mini Mütter het mich aglügt, als kenn sie mi nöd. Also, het sie schließlich gefragt, de Stimm brüchig, du lügst zue, wie mir i Minus rutsche, und sägsch nüt. I ha Doktor Bank nüt gseit, ha erwidert. I ha einfach mini private Zahle gestoppt. Die Verantwortung fürs Konto hesch du. Nöd ich. Das is scho immer so gsi, Mami. I ha nur de Löcher zuegstipft. Sie het de Händ ineinand gedrückt. Du redsch wie so Kunde, wo du am obe no beschimpfsch. Aber i bi nöd e Kundin. I bi dini Mütter. Dr. Herr Keller het sich vorsichtig erhobe. I glaub, de Details chönnt mir später telefonisch kläre, het er gmeint. Vorläufig hebe mir de sperrig uf, aber ohne die Daueraufträg isch es Budget natürlich angespannt. Er het no e Visitekörte abelegt und sich verabschiedet. Die Tür isch hinter ihm zue, und im Zimmer isch es Gefühl bliebe, als hätte man die Luft usgwechselt. Lara, het mini Mütter no einisch gestartet, wieso hesch nüt gseit am Geburi? Wieso hesch nüt einfach gmeint: So, jetzt isch fertig? Stattdessen lösch ich heimlich, wie e Bank, wo die Kreditlimite streicht. I ha ihm gegenüber ihr hingesetzt. Weil du mich vor ganze Familie zur Schauwend gestellt hesch, ha i gseit. Als Bankomat. Als Funktion, nöt als Mensch. I ha Angst gha, wenn i öppis säge, lachet alli wieder. Drum ha i es einzigs gmacht, wo i kontrolliere cha, i ha de Zahlung gestoppt. Sie het de Blicke senkt. Das isch es Witzli gsi. Alle hent doch gwüsst, dass i stolz bi uf dich. Wenn du stolz gsi wärsch, ha i leiser gseit, hättst du mir als Tochter vorstellt, nöt als Bankomat. Es sind Minute verstriche, wo kei vo üs öppis gret het. Usse dem Fenster het mir es Tram vorbeifahre gehört. Die Stadt isch ihrem Rhythmus nachgange. Endlich het mini Mütter gefragt: Und was machst jetzt? Du chesch doch nöt einfach die Familie sich selber überla. Jonas het sich uf des Glet verlasse. Und dich au. I ha i dem Moment gwüsst, dass es jetzt Doktor Punkt isch, wo sich alles entscheidet, nöt nur finanziell, sondern wie üsri Familie i Zukunft funktioniert. Ich mach nüt, ha i gseit. Zumindest nöt so, wie bisher. Wenn dir öppis wennt, rede en mehr wie Erwachseni drüber. Mit Zahle, mit Plänen, mit Verantwortung. Aber die Zeiten, i denen i im Hintergrund alles rette, sind verbii. Mini Mütter het mich lang aglügt. In ihre Auge het sich öppis gmischt, verletzig, stolz, er hauch bewunderig, wo sie sich selber nur nöt zugehet. Denn, het sie langsam gseit, wird üsi Familie nöt medi glich sie. Nein, ha i gantwirtet. Aber villicht zum erste Mol ehrlich. Sie het langsam ufstande, den Mantel zuegmöcht und isch zur Tür gloffe. Am Rahmen het sie no einisch aghalte. I meldem i, het sie gseit. Aber nöt als Kundin. Wö die Tür hinter ihr ins Schloss geit isch, ha i gwüsst, dass de richtige Auseinandersetzig no nöt agfönge het. Sie het sich nume verzögeret und sie wird mehr koste als jede Dauerauftrag bisher. Tag nach dem Besuch sind ruhig, sie zit ruhig. Kei Anruf Lavöne meh, nur vereinzleti SMS. Jonas het kurze Nachricht gickt: Mir müend rede. Mini Antwort isch einfach gsi: Ja. Aber allne zähme. Nach langem Hin und Her hämmer eus uf Samstig nachmittags geg 4 einigt. Nöt bi mine ältere die Hai, nöt bi mir, sondern im kleine Sitzigszimmer vor Bank, wo ich fürs Weekend reserviere. Neutraler Boden, nüchtern, ohne Familienfotos. Wo alli scho sind, het's zerst Schalt gewirkt. Miss ältere Schwöschti Anna het sich seitlich hingesetzt, die Arme verschränkt. Jonas het es Handy uf em Tisch umgedreht, als könnte er so de Realität stumm schalten. Mini Mütter isch als letzt icho, mit ihre Meppe unterm Arm. Also, ha i agfönge, danke, dass der scho sind. I weiß, es isch unbequem. Aber i glaub, mir chönnt nöt witter mache wie bisher. I ha de Meppe ufgmacht, die ich selber vorbereitet ha. Usgedruckt die Übersichte vor allen Zahlungen der letzte 4 Jahr. Jede Position, jede Überweisung, Zweck, Betrag. Es Papier het leise geraschelt, wo i es über de Tisch schobe ha. Das sind die 170.000 CHF, wo von mir zu euch gloffe sind, ha i sachlich gseit. Nöt zum Vorwurf, sondern als Grundlage. Mir redet immer über es Gefühl, dass es knapp isch. Aber die Zahle sind härter als jedes Gefühl. Jonas het de List durchblättert und gfaucht. Du führst Statistik über üsi Fehler. Ich für Statistik über mini Verantwortung, ha i korrigiert. Das isch mis Naturell, mis Geschäft. Wenn i kei Überblick ha, verlüre i mich. Und i han mich verlore gha als Tochter, nöt als Beraterin. Mini Mütter het langsame Blatt usegno, wo sie selber mitbrocht het. I ha au öppis vorbereitet, het sie gseit, und i ihre Stimm het e neue Ernst mitschwangt. Mis Budget. So genau ha i es no nie ufschriebe. Pension, Lohn, fixe Choschte. I ha gmerkt, wie viel i einfach druf vertraut ha, dass du die Lücke füllsch, Lara. Sie het e Pause gmacht, de Blick uf de Zahle gerichtet. I glaub, i ha de Verantwortung unbewusst zue dir verschobe, seit din Papi emol so viel Geld mit dem schlechte Anlagetipp verlore het. Du bisch zur Sicherheit worde, wo mir nie gar hent. Aber es isch nöd dini Aufgabe gsi. Es isch es erschte Mol gsi, dass sie das so klar usgspreche het. Jonas het sich im Stuhl zruckglehnt, irritiert. Und i? Het er gfrogt. Bi i jetzt Schmarotzer in dem Dossier? Du bisch min Brüder, ha i ruhig gseit. Aber de Tatsach isch, du hesch mit dem Lifestyle plant, als gäb's e unsichtbare Zweitlohn. De Bali-Reise, es Auto, de ewige Idee vom Startup, alles basierend uf d'Annhm, dass i zahle, wenn es kritisch wird. Anna het es erscht mol de Arme entknotet. I ha nöd viel verlangt, het sie leise igworfe. Nur paar Mol für Chint, wo es knapp isch gsi. Und i ha jedes Mal gern gholfe, ha i ihr zuegwendet gseit. Das will i nem ändere. Aber au du hesch kei Transparenz gha, wo de Punkt isch, wo i selber Angst ha müess um mini Zukunft. I ha tief Luft gholt. Drum mach i folgende Vorschlag. Kei automatische Zahlung meh. Wenn es e Notsituation gibt, Krankheitschoschte, Arbeitslosigkeit, e wirkliche Krise, schöme hocke mer zäme hin, luge de Unterlage a und sueme zäme Lösk. I bi bereit, e begrenzte Unterstützung z'gä, aber nümme grenzenlos und im Stillen. Es isch ruhig worde. Die Spannung im Raum isch fasch körperlich gsi. Endlich het mini Mütter langsam nickt. I find's hart, het sie gseit. Aber ehrlich. Und i glaub, genau das hemmer verpasst's, Ehrlichkeit über Geld. Jonas het de Zetteli no einisch aglügt. Was heißt das ganz konkret? Het er gfragt. Mis Leasing lauft 2 Jahr. Wenn i es Auto abgäb, verlür i uf'm Jobmürcht. Du verlür kei Schang, wenn du ehrlich bisch, ha i antwortet. Mir chönnt luge, wie du dini Stelle ufstocke chesch oder was mitsche verkaufe. Aber i zahle nöd meh dafür, dass du di sicher fühlsch, während i mis Alter riskiere. Anna het langsam Stift gno und uf's Blatt gwiese. Schömer nöd e kli Vertrag mache? Nöd juridisch, nume als Erinnerich. Jede vo eus isch selber verantwortlich. Und Hilf isch Hilf, nöd Recht. Mir hent tatsächlich e paar Sätz formuliert, grad do im Sitzigszimmer. Einfache Wort, aber es het sich angefühlt wie es Protokoll vo ihre neue Familieordnung. Zum Schluss het mini Mütter de Meppe wieder zuegmöcht. I ha dich verletzt mit dem Bankomatspruch, het sie gseit, ohne Umschweif. I ha mi selber drum druckt, witzig z'sii, statt mi mit dine Grenzen z'beschäftige. I bi nöd stolz druf. Aber i bi stolz, dass du stoppt hesch, bevor die Bitterkeit alles zerstört het. I ha nöd grad schöne Antworte. Es het mir die Kehle zuegstellt. Nur en Notschneif, denn e kurzes Merci. Wo mer usegloffe sind, isch de Spätagsszene dure de Glasfassöde vo de Bank falle. De Stadt isch wie immer gsi, Lüt mit Einkaufstische, Träm, de Limmat, wo ruhig gflosse isch. Nüt Dramatischs und grad drum het sich alles anders agfühlt. Es Handy isch in minere Tasche still bleibe. Kei Anruflawöne, kei heimlich erwarte Rettich. Nume e einzelne Nachricht, spöter am Abe, vo minere Mütter. I ha de Daueraufträg für Mini-Versicherung und de Hypothek selber überprüft. Es geit, wenn i mis Ausgäverhöhlte ändere. Mir schafft das. Danke, dass du nöd meh üise Bankomat bisch. I ha zruckschröbe. Gern. I bi dini Tochter. Das müss gnüge. Zum ersten Mal seit langem ha i's Handy ufs Sideboard glät. Ohne schlechts Gwüss. Es Konto het nüt gmacht. Kei Bewegung. Aber innerlich het sich es anders Konto gfüllt, eins, wo kei Bank verwaltet. Respekt. Und wenn i hüt am See entlang laufe und de Lichter vo Stadt im Wasser geh, denk i Zwischetöne immer no Nacht, wo i de Zahlung gestoppt ha. Es isch nöd de Tag gsi, wo mini Familie zerstört wurde isch. Es isch de Tag gsi, wo mir endlich agfönge hent, ehrlich über Gled, Schuld und Verantwortung z rede. Und vielleicht, eines Tages, wird de Gschicht vom Familienbankomat nur no es alte Witzli si, aber die Art, wie mir mitenand umgo, isch s neue Kapitel. Zum Schluss, wenn du zuglost hesch: Was hättisch du gmacht an minere Stell? Hesch du selber Grenze müesse zie dinere Familie, wenn's ums Gled gange isch? Schriib dini Erfahrich i de Kommentare und abonniere de Kanal, wenn du meh Gschichte us Doktor verborgene, diskrete Welt wotsch lose. Deine Blick tschei Unterschied mache für die, wo ihre eigene Familienbankomate endlich freilau wend.